sati bhai khan, aji bi ami la channel te sabole aha nimite sob ke khushi pa toh janai di ase. Aji apni khan ke dikhabole mon ja toh keneka kuri kena Android phone pra CCTV camera nishina banabole ase koina ase. Toh ami apni khan ke tate duita method ase, keneka ase koile ekta toh Wi-Fi aro hotspot laga madad pra use kuribole paribo, aro ekta toh phone laga network connection pra use kuribo paribo. Ami hisab te emergency karne etu bishi bhal ase, dorkar ase. Kile mane office te hoile bi, nohoile ghor te kot kot te bi apni etu loi kena use kuribo paribo. To aji ami la channel te notun viewers aise koile to napahori kena subscribe kuri dibi aro bell button to dabai dibi de, kile mane notun notification pabole nimite ase. To itya time bachai na ami mobile screen te jai kena dikhai dibo. Itya ami mobile screen te ahi kena ase, koa nishina first method to ki ase koile to ekta apps ase, IP camera koina. To etu IP camera to Wi-Fi aro hotspot laga madad pra use kuribole paribo. Apni Wi-Fi pra kiman tak apni laga ghor location cover kuribole pare, range cover kuribo pare, iman tak apni laga viewers aro camera major te cover kuribole paribo. To poila jai kena Play Store te jai kena etu download kuri lobo. To Play Store te jai kena sabo. IP webcam ase etu naam toh. To install kuri lobo. Olop time lagibo, apni khan tate download kuribole naparile toh ami la video description niche te link chari dibo, apni khan tate pra bi download kuribo paribo. Itya install kuri ase. Install kura toh khotom hoise, toh direct home button te back kuri lobo. Tate sabi download kuri loi kena ase. Itya jai kena IP webcam bitor te jai kena open kuri na dikhai dibo kineka connection kuri, kineka use kuri ase. Kintu etu nokura age te etu mobile duita hobo lage, to duita mobile laga toh ekta hotspot, ekta toh Wi-Fi on kuribo lagibo. To ami jai kena on kuri lobo. Etu wala toh hotspot on kuri lobo. Aro ekta wala toh Wi-Fi connect kuri lobo. Acha, Wi-Fi toh connection hoi jaise. To itya IP webcam bitor te khuli kena dikhai dibo kineka connection kuribole pari ase. Tate bishi option dikhai di ase. To etu khan sob chari kena sobse niche te dikhai di ase, start server koina ase. To tate click kuri lobo. Itya camera chalu kuribole ase. Itya sabi camera toh chalu hoi jaise. Milai lobo camera. Camera dikhi ase. To tate dikhai di ase. Chutu chutu first line te number di kena ase. Tai khan laga etu IP address toh. To etu ekta wala phone te hali kena dikhai dibo. Ekta wala phone te Chrome toh khuli lobo. Tate kineka likhina ase, etu nishina same entry kuribo. 8.43.1. To itya entry kurina khotom hoise, process kurina sabo. Itya khuli kena ase. Itya dikhai dia phone toh etu toh viewers karne apni use kuribole paribo. To tate sob function kuribole alag alag option ase. To apni yate sabi record kuribo pare, nohoile yate push kuribo pare, aro kiman hours tak apni use kuribo pare, aro yate photo bi khichibo pare, aro zoom kuribo, in out kuribo pare, tai la quality sob kuribo lagibo, aro yate back front camera sob tate apni banabole paribo. To eneka ase. To poila ami etu camera toh kineka tai duijun connection kuri on kurina dikhai dibo. Sobse opor te videos laga line te dikhai na ase. To yate browser likhi na ase, etu browser te click kuri sabo. To sabi, etia camera to chalu hoi kena ase. Ekbar hilai kena dikhai dibo. To etu camera to apuni koa nishina tate niche te zoom kuribo paribo aro out in sob apuni opor te ase, apuni yate kuribole bishi yate option ase. To enika ase security camera to apuni kenika use kuri ase Wi-Fi aro hotspot laga madad para. To first method to etu ase. Acha, dusra method to etu ase, mobile network laga madad para aro yate apps ekta ase, Alfred koina. Poila Alfred to kote para pai, ami Play Store te jai na dikhai dibo. Tate time bachai na ami Alfred to poila para install kuri na rakhi na ase. To duita bi back kuri lobo. Etia Alfred to duita te bi mobile te bi dikhai di ase. Kintu yate ekta condition ase, etu connection kuribo nimite same email ID thakibo lage. To open kuri lobo. Etia opor te sob nasaile bi yate skip kuri dibo. Start te dabai dibo. Etia dikhai di ase kuntu viewer karne, kuntu camera karne, duita mobile te bi dikhai di ase. To apuni khushi ase kuntu use kuribo pare. To ami ekta wala to viewer karne select kuri di ase, ekta to camera karne select kuri di ase. To apuni etu mobile network thakishe koile to etu camera rakhi di kena kote kote bi jai kena apuni aram para sabole use kuribole pare. To next kuri lobo duita bi. Etia sign in kuribole koi ase. Etia camera to chalu ase, etu to camera karne use kuri ase. Etia sabi email to mangi ase, apuni khan ke khali dikhabo nimite ekta demo cam koina ami email create kuri kena ase. To etu same email ID to duita ke bi login kuri sabo. Etia chalu kuri ase, network bhal hobo lage. Etia chalu hoi jaise, to same etu screen te click kuri dibo. Loading kuri ase. Etia sabi kenika dikhi ase. To apuni etu para bhal quality use kuribole mon jaile to yate option te pura dikhai di kena ase, HD version te apuni buy kuribo paribo etu apps. To aji karne to kiman dikhabole thakishe videos to imani thaki ase. To aji karne to imani ase, apuni khan sai ja time te ami la videos to khushi paile to napahori kena share, comments, likes kuri dibi de koina.